dole dole phainai. Dole dole phainai. Dole dole phainai. Solution mari. Solution mari. Ekdom permanent solution mari. Nokha somsawi pherang kogwi bo chwng tai kiriliya. Lama himtini busu habwi bo lamtai. Demand no twi keha bon khaijakmani sal. Tini simi indefinite strike chwng dakhokha. Karon hwnle Tripura sarkar ebong central government chini demand no maniyani karono chwng abo baidhyo wngkha. Karon koyekdin ni poreo hinkhe chini student rok je exam face khenai, o exam o chwng chini English medium ni background rok student rok tongo. O student rok Bangla script bai swijakmano borok pore maya, ebong borok exam rinani onek problem nai, ebong borokni subject jodi fail khai khe to borokni pura life pai thanai, borbad, mane bodekhe borokni jibon nosto wngnani wng tongo. Aboni bagwi baidhyo wngkha je Tripura sarkar bono kaham khe initiative lanani dorkar. Karon himole o chwrairokni bhobishyotno borok no bahai khe omo hai khe khaimanai. Aboni bagwi TISF rok baidhyo wngwi tini strike dakhon, mane bon ma khe kha. Tei abono ang sani naio je chini bhasano chwng bukti script bai swinai, abo chwng se siddhanto khenai. Abo tere kaisa borok bai khe siddhanto lanai ba abo belaino chaya, abo songbidhanni baire. Aboni bagwi chwng abono onnai mano. Oto bosor je Kokborok bhasano je Roman script bai swinani kok abo script bai swi twi chwngno deprive khe to abo deprive khe to. Bo bhasa 90% chini borok Roman script no chwng bono no hamjago hinwi satongmani. Abo bai swinani dorkar. Kintu borok bahai khe chwngno omo hai khe switong. Abo chaya. Aboni bai chwng naio bono immediately omo solution khe naio central government. Chini Roman script omo marinai. Chwng amo mai asa chwng choba. Phiyaba kwbangma bisi romwi no Roman script bai exam o achuklai phai tongo. Phiyaba tini BJP hapang tongphuru khe tani bagwi tini o Roman script no twi borok obo hai khlai mani khlai kha. Abono twi nwng tamo sanai? Abono ma sao je sorkar tongto, je kono BJP ba je kono sorkar tongto. Sorkar public vote diye se sorkar. Public vote diye sorkar mane public ni je demand, abono se borok gosinani dorkar. Abo force kemo be, mane chaya, belai no chaya. Aboni bagwi chwng omono deny kheo, jate abo omo hai mane matang town tho immediately borok chwngno chini demand no rimung tho omono chwng. Kwbangma tini baniya khai chanai rok, samung tangwi chanai rok, obo hai khe road block khlaijagwi tongwi borok je baksa nogo tini ajikhe chanai rok. Obo hai khe baniya khe chanai rokni je daityo le sabo tongnai, TSF tongnai ya khe ba Tripura government tongnai? Abo to sorkar daityo wngnai, karon sorkar to chini demand gose kha hinkhe to chwng to bon khaiya. Chini demand gose yan bai se chwng to baidhyo ble. Abo to sorkar no dus ta, tamoni TISF ni. TISF borokni demand, borok Kokborok bhasano Roman script bai rini wngthok. Omo simple word se. Omo thaisa sakhe no wngo. Nini bhasano nwng aini bukti script bai swinai, na nwng Chinese bhasa bai de swinai, na hoi Bangla bhasa bai de swinai, na Roman bai de swinai, omo jati no abo chwng je community abono decision lanai bo. Sorkar bai khe borokni ichha mote khainai. Aboni bai borok dai ta. Chwng bo sio public rok suffer wngnai, bebsa baniya khenai rok bo suffer wngnai, karon borok bazar ma khiya, bebsa ma khiya, kintu borokni bo survival wngnani kosto wngnai. Aboni bai no sorkar omono Jotono naiwi no borok omo dakti dakti borok mansukno borok jodi rikha hinkhe tini no withdraw khe. Government sikha yakungna thikhe.